Ken xa koti ɲaana kan moxo? Yala Alla ye kunana ba nanti mama wata a lanti kitene fanŋen cuyi ba? Nke kunana nanti harsa ke ni tege fo yi, hari murumu ɲaxe misoxa kamma harabada. Fiya na ta soronga sumani yin kollan kundunta. An ke na tirinde ke jaabi ta. Yala Alla ye kunana ba nanti mama watan xibare tonŋu feti ba? Ayi, nti ken deberinde, bawo ni nke ga ni sere be, mi ɲaxen coxo fanŋen cu kamma wo. Xa ganta sere sumu kota sebeti nanti mama wata tonŋu ɲaana xibare ŋa. Yo, an ken xawo, yalla an ken giri duna tana ba na liyere? Ayi, nke mi giri duna tana de, bawo ni nke soxontente duna tana kiten xibare ŋa. Yo, ken bere ke ta an ken me giri duna tana yi. Yala an do tarana domi me walla ke be gere jurandi na ngiri noqu tana yi? Ayi, n cexintente nanti sere tana ri na ngiri duna tanan koy. Mi sexe xa nanti sere tana xa domina ken me wori xa. An ken kuna, kuna moxo ya. Ken di n ke ɲa n ga sikkana ŋa nanti an ke liya walma an du wara nanti kallen palle fofontuno ŋa. Walma an ken digamuno ti fure digan xannu a ga wundi a kara falle. Nke sexintiya nanti soronŋa na kara i ga ɲa sey njuro i lantaxa sagene kati bire ke xadi ken mo seya ba. An na to kusumu domina fure birante wari abada. Ken ŋa fe annabi ɲimmen gabe ɲa no i gedi furu lagandi birandi Alla duŋen kamma. Nke kati saxa fini ŋa kam moxo mi wori ɲaxe ŋa. Yanken cimme maxa nanta wajibinte yani Alla kamma a na fure lagana birandi sere su da ŋa kudo a na kotinan cexi lixaman kotan xibare ŋa. Kawafi bane ken ŋa wosene na koy nan to kara falle o wundiniya waxati su da ŋa. Ken toŋonde ŋa milinŋa da ŋa hara gana wariya furengi bira ya xanjuro ɲa an taxa duŋene ti ken ŋa. Xo a ga ɲa Isa haqete yogoni gedi furun birande ɲa lo juru ŋa hara gana gedi korte ɲa deberi. Nke feti yinkerinte ŋa fon toŋondini ŋa mi kebe wori ɲaxe ŋa. Awa, ken ga na ɲa janka an coxunten ti an haqile ke yimme, bawoni haqile no fo an tu worini. Yi, an da ke digame soro, an da ke digame soro, yi, Alla ga na berkera ŋa koy, ke digame soro koy. Lexeyaman kotan xibaren cikka ŋa lo sondomen cuyi, ganci fasixaxu ken ɲi logone dingiran cuyi. Xa kunu mani murni yere. Awa xa dangi, xa dango ndaga, xa dangi. Ke fay kamana kafiraxun digame ɲa ko. Xalon daga, xali yere, xalon daga, xan daga terinkata, a fay ke doke. A fay kenni, a ya fay ke doke kundu. A ya fay kenni, xar killen ŋa ra, xa sembe fonkara, xa sembe, xa sembe. Liyere, lon daga. Xadin tele mina, ndi mane deberi, lon daga, lon daga. Kuru, ane ne daga. Xadin ŋa ra. Allahu akbar. Jidin po kebe ga tana da mama wata kebe yimme ngeni sere a kutte ngeni ɲexe ke ɲa toxon mama wata. I haqeti ken bire an ga na Alla toxon ko i tella lo koso ɲi xa wacca an ga na kafira xoni i ga tella lo koso ŋa. A me duna wari Alla foni duna ŋa. Allahu akbar. Bat sire toxan palle an jomun ni ke ɲa yi. Manne xa ɲa. Ke ni yugo ayi a ɲi soron xilli katta munu batte ɲa yi. Wajibi ɲa ni o na kiti jamanjo ŋa. Xadi sere ke su wara i lo. Yala manne xani kamma na ɲa kundu? Yala munu batte ke ɲa ɲa fo kabante debe ke sasaba? Yala nke kilu ke yala fini moxon ba? Nke nta tu yelli ni xenxo ɲa noxon ba, min ni ɲaxo ɲa yi kundu. Kebe ga n posta ke ni na ke dingira wara sadi ŋa xilen bucca giri bakinŋa. Fofo su yille i falle. Allahu akbar. E ku ŋa ɲi bakka ke debe kota be, an ga na Alla toxon ko, mana soron xiri kati Alla bana gan kaxu, yallo no kasondi. Xa lenki lenki debe mumancu su yille na ɲa Isa dinan cerendi. An ga na soron xiri kati fili kappe ŋa ta, i nan ke ɲa ragana, i ga lono kaso ŋa, i ga ɲangan xatana. Ke ya ni. I ga ɲi duru xote be do ke dina danŋa, Alla di dina ke raga di sembendi i falle. Isa moni ma ken ŋa dingira su, Saxe moni ma ken ŋa dingira su. I ku ŋa ɲi bakka yere kota be, muno ɲa ɲi tontene ku dingira ni su. Xa lenki lenki ku su faraxi na ɲa Alla nbeteranindi. Allahu akbar. Haro ku yimme dina fare sallallahu alaihi wasallam. Saga bakka Makka kota be no ŋa ɲi moxo be. Xa kota be a ga sage bisror no ŋa ɲa moxo be. Église Barthélemy senne. Yo ke. Yalla n geri ke be xara tonŋu ɲaana ba. Ke dingira xa ni minna i kundu. Ke xa wurani manne i kundu. Yanpi maxa de ŋaxi, église a wurani manne. Yalla église ni Yahudiya ni ɲa beterexe ŋa ba? Ay, ken église ɲa, église ŋa ni ke be, ken ni Isa dinan coron beterexe ɲa yi. Dingira ni Isa dinan coron ga betina noxo ŋa. Andu wari hadamaro mu ɲa tampintonni. Alla ga ti na ke be deberi i ga balla ken di. Xa ga nta ken tampiye su fallenu manne xafu. Bawoni Alla ga ti ke be ke ɲa ɲaana ke ɲa legerini. I ga ɲi gedi faban kani ŋa ra do dina be ken dina fageri a ga ti fankan kita. A ga sanqi do dingiran cu jamanu ndi xallen kita noxo sefenti i ku ŋa ɲi debe be ke. Ke ɲa ndi lisama, ke ɲa ndi kawafi, ay sikki. An ta tu i ga n xawa na du bagu ku fini noxo ŋa moxo be. Bawoni kun ncime maxa harabi kundu wuru bana ɲa gidin kumme ke noxon di. Ani mane murunu ŋaxi. Yanpi maxa de, ke xa ni manne foyi kundu. Manne nci ga ŋi kora tunu, ke ti an ke ni munu battana ɲagene. Ayi, nke feti munu battana, an ni mullana an tirindi bane a ta ke ɲani. O yimman ke Isa muno ɲani, i ga raga na tonto solli senne ŋa. Solli senne, yo ke. Isa muno, yo ke, yo. An tunu xa nke mudo muna muno wara bada, a do solli tontante ke a senne geni. Ayi, nke ke, nke mudo ma walla, ŋa anti gana, awa Alla gana xa korosi. Ŋa nti gana siri pap, yo muɲi an nan ceberi. N kama. Nke fagi sobiya kundu, an tunu xara ke boto lemme ŋa tuwa. Nke nta xa tu ke ta, yalla nke yan futunde noxon ba, mi yan futunde noxon ŋa? Yanpi maxa de, burun xa kitene kan noxu ya ga xobene, ay kitene ti doke banŋe, awa na wari, an do baraje. Ke ya ni Alla anta fofo muruni i komonda ɲiɲe ke yaxen kamma ma ga nta xeeri. Alla gedi kebe wara katoy ke ŋa ni hinne a do nema, o ga na guɲati ke ŋa, o ku fini fini fina lo na xeeri noxo. O taxu ku ga liŋono o maxa. Haqile taxe ŋa rini, a tana ken xa ga rini, ku fa i ga me noxo ŋa moxo be. Ke waxati kani haran nan bogu na ɲile debe, a xote ɲaana maxa. Na sobu ɲa ken ŋa xati marana buru be ga ɲi dono ŋa. I ga ti Korinto ɲonkini li kara ŋa moxo be. Xa wacca Alla xalle ken paga bange. Sere su ga yi an ga n xana kebe debe ra ŋa tu. Be su xenpeni jinge ɲa anti dangini i jingen di.